sakeluarga, kita sampun ngamargiang ring Wilujeng. Indik pamargi pawiwahan puniki, yéning ring yusa sang makakalih mempelai puniki sampun ngingetin ring sajeroning undang-undang perkawinan. Punika taler ring pamargi sakadi aturan sané wau puniki sampun ngingetin ring pamargi pawiwahan suka sami suka utawi tresna sami tresna, gitu. Antuk punika titiang pinaka paraya ring sajeroning banjar dinas, punika taler ring banjar adat Kasolan puniki wantah ngaturang rahajeng dumugi pamargi pawiwahan ring rahina sané mangkin puniki prasida margi antar.